Halo Bapak Ibu Sobat Sehat, kembali di channel Nusra. Pada video kali ini saya akan membahas obat yang bernama Hufagrip. Nah, obat Hufagrip yang kita bahas kali ini adalah 3 macam, yaitu Hufagrip pilek dos biru, Hufagrip BP dos hijau, dan Hufagrip flu batuk dos kuning. Kita coba bahas satu persatu ya Bapak Ibu. Kita bahas dulu yang pertama Hufagrip dos biru atau Hufagrip pilek. Jadi pada Hufagrip dos biru komponen obatnya ada dua, yaitu pseudoephedrine dan chlorphenamine. Pseudoephedrine itu fungsinya adalah dekongestan, sedangkan chlorphenamine itu fungsinya adalah sebagai antihistamin. Jadi obat Hufagrip pilek ini hanya digunakan pada kondisi anak yang pilek saja ya Bapak Ibu, tidak bisa untuk kasus batuk atau sakit batuk. Ini hanya untuk pilek saja. Kita coba bahas yang kedua, Hufagrip dos hijau atau Hufagrip BP. Nah, kalau pada Hufagrip BP itu ada 3 komponen. Komponen yang pertama pseudoephedrine, komponen kedua chlorphenamine, komponen yang ketiga adalah dextrometropan HBr. Nah, ini sama dengan yang tadi teman-teman, sama dengan yang Hufagrip pilek, hanya ada tambahan dextrometropan HBr. Dextrometropan HBr itu sifatnya adalah antitusif, yaitu untuk menekan batuk. Jadi ini cocok untuk anak dengan kondisi batuk kering atau batuk tidak berdahak yang disertai dengan pilek ataupun flu. Sekarang kita bahas yang ketiga, yaitu Hufagrip dos kuning atau Hufagrip flu batuk. Nah, kalau pada Hufagrip flu batuk itu ada 4 komponen, yaitu pseudoephedrine, chlorphenamine, guaifenesin, dan paracetamol. Guaifenesin itu berfungsi sebagai ekspektoran atau pengencer dahak. Paracetamol itu berfungsi sebagai antipiretik, analgetik, antipiretik. Artinya bisa untuk menurunkan demam sekaligus untuk meredakan nyeri ringan sampai sedang. Jadi obat Hufagrip kuning ini bisa digunakan untuk kondisi anak di mana ada demam, batuk berdahak, dan pilek atau flu. Jadi jangan sampai salah beli ya Bapak Ibu Sobat Sehat. Ini untuk pilek saja, yang ini untuk batuk kering disertai pilek, yang ini untuk batuk berdahak disertai pilek dan demam. Bila Bapak Ibu ada pertanyaan atau mau tahu cara menghitung dosis obat, maka Bapak Ibu dapat meninggalkan komentar di kolom komentar. Semoga video ini dapat memberikan manfaat. Terima kasih.